Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas mari kita saluna. Selama hari Minggu mari kita. Uriani Tuhata, tapukama perminggota, perjulu hita martang yang nahoho. Amin. Kapuji matuhata, marede mahita sian nomor 574, ayat 1 2. Marhite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni to di porbadia, na tumo palangit doh tanon. Amen. Songonodo di do Tuhan Yesus, tehonon ni amamuna na di banua gijangido, to di porbadia, tuaka na mangido hosta. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan, ama nami na di benua gijangi, kuseho matordim na badiai, do tapistaran na siakoi, tuho saluhut huriam, asalam rarat dalam lamhot hatam na badiai, itonga-tonga ni hamion. Leo madihami hiras ni roha, inaposoma jamitau katam, asalam pita dalam gadda huriam na badiai, patotong mahuhut rohanami manguloiho, saharo di ujung di bagasa kaporsiaw na ture, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangio kamu mapati di debata di minggu eksauri sadarion di mesia patik pawaluho do lapatanna patik pawaluhon unak kumanakko
Ia lapatan ni odo. Iko dihabiari rohatta di bata. Yale kokolong rohatta di ibana. Asa unak kita olo madobo he pengidong ajolma. Manang mabay bisuk-bisuk. Mangalas supa boniaga. Iko si pagadaw ni rohatta do atani dongan. Jala si ramotonoton. Ima sahakna. Atong rak mangidugugu mahita siya tuhata lamang ulaho patina. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulaw na ubat pati. Amin. Tapauduk marohata, atau poti marusata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargugu na suatu dosan, para si rohami dahami na dangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami na gudangi. Ibaga sa kajahator dohami tubu. Jaladanga dokyan haposyaon nami di bagasa rohanami. Saluhut dohami manibil siya nakadalammu. Masay gudang do pangaloysyon nami di patimu. Alay ingok mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam do asi ni roham. Sayunak paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangaloysyon nami. Sayingok mahami hobar tu asi ni roham. Do denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami na gudangi. Amin. Kabigi mahata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Ala ni pangaloy si ototta do ubay na tatulak Kristus. Yala binay ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang. Parhitian ni hasonangata. Yala binay ni bugang na malum itahilala. Asa nga po maridebata na digijang. Amin. Oh
Atani debata epistel turpu di minggu tasadarion, di mana tersurat di Yohanes bidu 5, ayat sada sa rodi ayat sia, tajahama margati soring. Salpuni adong ma pesta ni halak Yahudi, jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem di lambung di harbangan biru-biru, Paradian stada na margoar Bethesda, anggo di hata heber, 5 do sopo-sopo di Marpeahat do di sitorop halak na hasitan, nama pitung, nasarion, na tiarapon, akan apa may mahon hagugucang ni aiki. Ay surusuruan ni debata do tuat marobas obas tu bagasan paridiani, manggucang aiki. Asana parjolo bongot dihagugustang ni aiki, gabe malum do, manang dia besahit na lohot tu ibana. Alaya dong madisi sa halak na 30 tahun leleng na masahit. Di dia Jesus ibana peat, dala di botoma, naung pola leleng ibana disi, gabe nimna mamandok ibana, naing malupo. Jadi didok nama sahitima mengalusi bana, ia letuan, tang adong parhuau kumanuguau tu paridiani, ia gugucang naiki, ay madok tu peau, nunga di joluani nasi ngau mijur. Dungin ina Jesus mamandok bana, hehe maho, hidak ma agem, mardalan maho. Rapita majaya setia. Jadi Victor Hisar majolmai, tidak malagena, laos mardalan ma, ayar sabat do tohona sadari. Ima sahakna, martua do natu mangihon hatani debata, jala nau peoksta. Amin. Tidak ko maha porsiaw tay, so nahina tidak ko nidongata saha porsiaon, isadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabe-gabea setor di porbadia, adorak suabuan, ido tuhata, na tumaun na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajan lo ibana di hau pinorsilang, na tua tubanotoro dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, isime ibana pai mamulak so tanon, panguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea ditod di porbadia, yara doksa da huria na badia, huria hato panela Kristen akan na badia, do esain dosa,
Do diatai na madok, mula mangolu sogot daging ihalat naung mate, do dianguluan na surasuda. Amin. Shalom, orasma dihita sasudena. Tikting dihuriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Mei 2022. Partangiangan Week, Ganup Ari Rabu pukul 10 siawib, patu paon ni huriata do Partangiangan Week, marhite tatap muka dohot live streaming, di YouTube HKBP Rawamangun, pinangido tuhita asa madohoti partangiangani di gereja Manang di Bagastabe. Padidian Nabadia, Minggu 5 Juni 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB, patu paon ni huriatado Pandidian Nabadia tudak danak. Natoras nanaing mabuan dak danak majalo padidian, asaro mendaftar dohot marguru di gereja hari Jumat 3 Juni 2022 pukul 10.30 WIB. Jala dibuan mas surat pengantar sian sintua wik dohot kartu keluarga huria. Parmingguan sekolah minggu. Parmingguan sekolah minggu secara tatap muka mula atama di bulan Juni 2022 on. Pinangido tusude dak danak sekolah minggu dohot natoras asa mangarade mandohoti parmingguoni. Pesta Parningotan Hasasaor Tondi Porbadia, Minggu 5 Juni 2022, ima pesta parjolo Ari Haroroni Tondi Porbadia, patu paon ni huriatado parmingguon, songon minggu nasomal di gereja. Jala peliata di TKI, ima tu pelayanan sending HKBP. Senin 6 Mei 2022, ima pesta paduahon Ari Haroroni Tondi Porbadia. Patu paon ni huriatado partangiangan sahali masuk. Pukul 10 siawib marbahasa Indonesia. Sude ruas ni huriata asa mandohoti partangiangani. Kebaktian Padang Seksi Pendidikan. Sabtu 4 Juni 2022 pukul 7 sahat rodi pukul 10 WIB, Seksi Pendidikan Rapdohot Siswa Penerima Bantuan Beasiswa, patu paon kebaktian Padang Maringanan di Taman Wiladatika, Cibubur. Pinangido tusude anggota Seksi Pendidikan Dohot Siswa Penerima Bantuan Asaroman dohoti kebaktiani. Aksi donor darah, Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun Rapdohot Palang Merah Indonesia, naing patu paon aksi donor darah, hari Minggu 5 Juni 2022 pukul siawib, maringanan di gereja HKBP Rawamangun. Syarat naboi mandohoti aksi donor darai, ima berbadan sehat, umur di atas 17 tahun, berat badan 45 kilo lebih, mengisi formulir, menjalani pemeriksaan tekanan darah, berat badan, HB dan golongan darah. Tu akka ruas nanaing donor darah, boima mendaftar tu Dokter Mastiur Banjarnahor. Dohot tu Dokter Erdiana Silalahi. Senam berirama SPH. Ganup Ari Rabu mulai tanggal 1 Juni 2022 pukul 10.30. Seksi Parupuan SPH HKBP Rawamangun marhite koordinator pendidikan naing patu paon senam berirama maringanan di alaman ni gereja. Sude aka anggota punguan paduan suara ina dohot ina sianwik niudang mandohoti senami. Pengadaan sepeda motor. Hobar tu haporluan kepekabaran Injil di daerah pedalaman Indonesia,
Departemen Marturia HKBP, Kantor Pusat HKBP, Porlu, sepeda motor tu transportasi, tim pekabaran Injil. Hombartusi asa sude ruasni huriatta HKBP Rawamangun berpartisipasi papungon dana lao tu pengadaan sepeda motor. Sosialisasi penerimaan murid baru TK Sinantam. Hombartu penerimaan murid baru TK Sinantam Minggu Sadarion 20 sia Mei 2022 di Sude Parmingguon Sipul Majaha Tikting, pengurus Yayasan Sinantam pasahaton sosialisasi taringot tu penerimaan murid barui. Turnamen e-sport HKBP se-Jabodetabek. Hobar tu ari ulang tahun HKBP Rawamangun pa 50 tahun dohot tahun kesehatian HKBP Rawamangun patu paon turnamen e-sport HKBP se-Jabodetabek. Pendaftaran perwakilan HKBP Rawamangun dimulai tanggal 20 sia Mei satu tanggal 5 Juni 2022 marhite website HKBP Rawamangun. Keterangan lebih lanjut boima makubungi HP 085 sia 60 sada 6 5 Manang 08577 5674 melalui website WA. Malam puji-pujian. Mel Choir Manang Paduan Suara Pria HKBP Rawamangun di bulan Desember 2020 sada tarpilit gabe wakil Provinsi DKI tu Pesparawi Nasional 10 tahun 2022. Tanggal 10 sia saat Rodi tanggal 24 Juni 2022 di Yogyakarta. Hombartusi hari Sabtu 4 Juni 2022 pukul 10 saat Rodi pukul 20 sada maringanan di gereja di Patupado ibadah pemberangkatan dohot malam puji-pujian ruas ni huriata niudang asa Roma dohoti acarai. Penerimaan sidi khusus guru sekolah minggu dohot sekolah taman kanak-kanak Sinantam. Penerimaan sidi khusus guru sekolah minggu dohot penerimaan murid baru TK Sinantam HKBP Rawamangun Boy Mata Jaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Tikting naing marbagas. Tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Gabriel Ronald Parasian Siregar ruas ni HKBP Rawamangun wik Rawamangun sada anak ni Amata Romulus Siregar tubuh ni Inata Artaria Boruhutapea dohot Orwana Stella Herdalovita Silaban do ruas nihu HKBP Rawamangun wik Cipinang Boruni Amata Herjon Silaban tubuh ni Inata Roida Boru Sianturi pamasu-masuon hari Sabtu 10 sada Juni 2022 pukul sia wib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsaripen nadenggan di tonga-tongata tarlubi di joloni Tuhata. Namoding di hari Rabu 25 Mei 2022 nunga jumolo moding sahala ama ruas ni huriata insinyur Tagor Sahat Manahan Pardede umur 77 tahun suami dari Runggu Tiolina Borusiahan, alamat Jalan Cempaka Putih Tengah, Tolu, Jakarta Pusat. Wik Rawasari Cempaka Putih. Pemakaman di Bonapasogit Balige, Toba Hasundutan. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga namarsi taunani. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting,
naung di paradeni huriata, di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon, aka si patu pauta bahen sangap di goarna. Songoni matikting di hita sadario. Mau lihat ya. Horas, Shalom, na pinarsangapan amang pendeta Tampu Bolon, na pinarsangapan amang inang situa, sude ama inang dohot ruasni huriata na dihahoh lengi hami. Jonjong hamidison songon perwakilan sian pengurus TK Sinantam mangidutiki tuhita mambahen panorangion taringot tu penerimaan murid baru TK Sinantam. Asal lebih lengkap, panorangion sian hami, boima tahyuton, sada persembahan sian murid-murid TK Sinantam. Tujuan pendirian Yayasan Sinantam adalah menyediakan fasilitas kegiatan sekolah minggu yang mandiri dengan izin lokasi kegiatan sekolah anak usia dini sehingga kegiatan tersebut bisa diterima oleh lingkungan masyarakat di sekitarnya. Visi Sekolah Sinantam adalah menjadi sekolah anak usia dini Kristen yang unggul dalam pengenalan akan Tuhan, ilmu pengetahuan, dan kehidupan sosial. Misi Sekolah Sinantam memberikan pendidikan berkualitas melalui proses pembelajaran yang mengembangkan potensi dan motivasi anak didik sesuai dengan nilai Kristiani. Untuk terus meningkatkan mutu pelayanan pendidikannya, TK ini juga sudah mendapatkan akreditasi dari Badan Akreditasi Nasional PAUD pada November 2018 dengan hasil B. TK Sinantam saat ini menyelenggarakan 4 program kelas, yaitu untuk kelas toddler, saat ini ada 2 siswa, lalu kelas playgroup untuk usia 3-4 tahun ada 11 siswa, lalu TKA usia 4-5 tahun ada 27 siswa, dan terakhir TKB usia 5-6 tahun ada 36 siswa, sehingga semuanya berjumlah 76 orang. Kegiatan belajar dilakukan dengan kurikulum nasional, dasar pengajaran nilai Kristen, dan juga bahasa pengantar bilingual atau 2 bahasa, yaitu bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. TK Sinantam menjadi sekolah yang menyenangkan bagi anak-anak dengan menggunakan alat peraga yang komunikatif serta metode pengajaran yang menarik, meskipun belakangan ini dilakukan baik secara online maupun offline atau hybrid. Pengenalan firman Tuhan dilakukan pada saat belajar di kelas dengan alat peraga yang juga tak kalah menarik, termasuk pengenalan mengenai tokoh-tokoh dalam Alkitab.
Kegiatan pendidikan dimulai pada Juli 2010 dengan murid awalnya berjumlah 23 orang. Sebelum pandemi, jumlah murid rata-rata berjumlah 110 sampai dengan 115 orang. Pada saat awal pandemi kita turun sampai dengan berjumlah 54 orang setengahnya. Dan puji Tuhan saat ini sudah mulai membaik, jumlah murid ada 76 orang. Meskipun belum sesuai harapan karena secara operasional sebenarnya kegiatan yang bisa menutupi biaya operasional berjumlah muridnya seharusnya 80 orang. Pengurus Yayasan Sinantam dan seluruh guru-guru sangat berharap bahwa semua kita bolehlah kiranya mengajak, karena sekarang kondisi pandemi sudah semakin membaik, sudah menjadi endemi, mudah-mudahan pengajaran sudah bisa mengarah nanti pertemuan tatap muka. Kita harapkan saat ini karena jumlah murid TKB tadi ada 36 orang, mereka akan melanjutkan usia SD, sehingga kami membutuhkan paling tidak ada tambahan 40 anak baru yang bisa masuk ke TK Sinantam. Sudah ada 20 orang yang mendaftar, kami masih mengharapkan kalau jumlah muridnya bisa 85 orang, maka kami masih memerlukan 20 anak lagi yang mendaftar di TK Sinantam. Biaya pendidikan di TK Sinantam sangat bersaing apabila dibandingkan dengan TK lain, terutama yang TK sudah menggunakan kurikulum dan pengantar 2 bahasa. Dan juga kepada semua jemaat Rawamangun kami dapat memberikan potongan biaya sebesar 20% untuk menarik maupun membedakan kita dengan ruas ataupun warga non-HKBP. Untuk guru-guru di TK Sinantam sangat berpengalaman dalam memberikan pengajaran kepada anak-anak usia dini, termasuk juga kemarin pada saat ada pengajaran secara online, secara virtual, mereka masih tetap dapat mengajar dan memberikan pengajaran yang menarik buat anak-anak dan juga didukung tentunya dengan orang tua dalam kerjasama yang baik. Efisiensi pengeluaran juga sudah coba untuk kami lakukan. Di kemarin kita jumlah guru juga kita lakukan penyesuaian termasuk biaya-biaya, sehingga kami diharapkan kita semuanya TK Sinantam ini dapat tetap berlangsung menyalakan pendidikan meskipun kondisinya secara eksternal, kondisi masyarakat mungkin masih belum pulih dari pandemi, tapi kita harapkan sebentar lagi sudah pulih, semua sudah kembali normal dan kegiatan pengajaran sudah dapat kembali pulih seperti semula. Sesuai dengan ulangan 6 ayat 7, kata Sinantam berasal dari kata mengajarkan berulang-ulang kepada anak-anak kita. Demikian juga kami mengetuk hati kita semuanya untuk dapat terus memberikan dukungan, baik doa, baik ajakan, baik pun dorongan, dan kami sangat berterima kasih untuk selama ini dukungan dari gereja, dari Amang Pendeta, Amang Inang Sintua, dan kita semuanya yang telah terus mendukung dengan doa dan juga dukungan. Dan sekali lagi kami sangat mengharapkan untuk kita semuanya dapat mengajak siapapun yang kita kenal handai tolan, sanak saudara untuk dapat mendaftarkan anaknya di TK Sinantam milik HKBP Rawamangun yang kita banggakan. Nama Tuhan saja dipermuliakan melalui pendidikan anak-anak usia dini di TK Sinantam sebagai aset bangsa maupun aset HKBP untuk waktu yang akan datang. Shalom, terima kasih buat kita semuanya.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami inanami dohot hita saluhutna napungu di parmingguan manugoton horas ma dihita. Ya mau lihat ma di tuhata ala nangpe tarsongon na ngaliari jalarou dan alai di paluas tuhata tarlumubi di lehot toktong todi na margurasa nama baik kita semangat pataruho kita tu parminggua di manogoton asa saur dohot ibana jala di bagasa kahi pasok kita saluhutna amanami inanami adorang sosahat hita tu hatani debata jadi paluas mahami satokin songon testimoni manang mabain kesaksian sautik taringot tu nama sa tu parianak konon nami taringot tu teka sinantam nak kaningani jala dang ne suruh nasi dada alai ala nahu pakilalahon songon natoras ala dua ma yanakon nami di teka sinantam di kelas besar dan kelas kecil songon natoras dangalal ni paditani Rawamangun Hamida songon natoras dohonok kubangga doau yanakok kusikolesi jala naing masuk matu SD sinau balga sidame minggu nasalpu inebana mabuti papa nanti aku maunya menjadi palaentoloh inebana bah inar tarsonggo tahu inar rohaku buti. Sedido nangi bote tahun si dama itu perempuan ya. Sedido nangi bote natau palain tolohon inar rohaku. Husuku ma apa itu palain tolohna niku inebana. Itu loh peneliti yang meneliti makhluk-makhluk purba inebana. Makhluk purba atau marga purba niku. Makhluk purba lah nggak tahu aku marga purba inebana. Inar rohaku bah. Jago ni natau palain toloh. So hiah watai hami di jabu aha palain tolohon. Nau hatai hami jabu ima jadilah anak yang baik dan bergembira. Holanido. Apa do ibana masongoni baca gunai naroh aku mau lihat ma. Jala sigano pari na lomoar rohani halakon hatok manugut. Asektor lao tu sikola. Jala dorang somodo palahon na dua ila bungi pitui ngai parade si patuna kaus kakina doho tasna laho marsikola dak pola sinuru je narohaku berarti las dorohanya lakoni sikolai lomo dorohana sikolai asa pitori patu pasongon nak pesoni suru baju na borngin nai ngetor idokon mama mana bajuku besok ke sekolah itori bae mai di pinggir podoman si pata gabiolo dua muruk besoknya sekolah ngapain harus di tempat tidur baju-baju geser itu ke sana buat di rak buat di lemari alai turun nasida enggak besok biar sekolah rapi oh jala boloni dokko di dia dulu ulo meroham kita mau jalan-jalan dulu besok atau sekolah dulu idok nasida ma sekolah dulu artina berarti las dorohana pajupang doa ka guruna pajupang doa kadonganna ala dinggan guru na marsaur doa kadonganna jala di tiki-tiki nasalpu ala sistem Jabodetabek kan jumolo saya mendaftar aka sekolah anak peso penerimaan ADP di bulan Februari tahun lalu idaftar hok kami ma tu sada sekolah hulului kami ma marhala kali yang sekolah jala masuk ma tes ibana tu sada sekolah internasional di Kelapa Gading. Jadi isukum ma sadia do tekam hubai kami ma teka sinantam HKBP jala di tes maibana masuk maibana tu sada sekolah internasional di Kelapa Gading. Jadi neng hudok amanginang kami pe
uju di Tangerang, ngahu dalani hami ujui di Sadateka na Bagatong, Santa Laurencia, jala ibana nasida penga di bukan parsikolan tapi tempat les di English First nasidahian. Jadi dukubad diko kami tu teka sinantam dang talu teka sinantam kape tu aka parsikolan nong di bolus nei tempat parlesan ni. Jala na paling mabelas rohanami ima las rohani dak danaki di parsikolani dang adong biarna tarsongoni ma. Jadi nggak usah takut unang mabiar hamo manginang nalaho mabahen ianakon tu sinantam ala sipata adong duanggapan underestimate ece di teka sinantami hanya KBP tu sama nih labung nih na tu na asing mak kira-kira begitu. Jadi songon natoras nong mengalami danak sekolah di si proudly dengan sangat bangga dohonon nami macayuli do teka sinantami jala bolu tapa sekolah hope yana kota tu si macay dinggan. Ini bukan endorse, ini bukan iklan, ini hanya pengalaman. Mau lihat tema hatani debata di parsauran minggu sadarion nagabi ujahan jamita di hita di tupahi tu hatta hita di pargogoi dohot hatana di nalaho madalani ngolutta tu joloon imana tarsurat di pesalmen 10 pitu mamuka may sian ayat sada saat tu ayat onom tapai hutihut ma amanginang songonon ma didok disi tangiang ni si David say tangi ma hasitongan ali Jehovah tangihon ma alu-alukon say tarehom ma pinggol mutu tangi ako siya bibir na somar pangaci say dapotan uhum ma au siya bohim say ditata matama hasitongan nunga didodohoro haki ditikir hobor nginai dilalahodo au hape dangadong cupako hupo pangi doa kapikiraku asau nang mangalaosi pamangaku say marjaga doau dilakalaka ni jolma si pangarupa diaka pabahenan ni jolma dopak hata ni pamangamu say dihut-ihut lakalakaku doa kabugasmu dang mau raor pangalakaku say hodo hupa jojo ai dia lusi hodo au ali di batang say tarehon ma pinggol mutu au tangihon ma hatakon ido yanggo sahatna. Di minggu nasalpu di pataru dohita tu minggu rogate jala didok disi namar gugus itu tudo tangiang ni partigor di pataru hita asa setok tong ringgas jala burju martangiang tu debata sada odolan didok disi ima margugus itu tu tangiang ni partigor dua orang benar sungguh besar kuasanya. Kuasa yang dikatakan di sana adalah kuasa dari doa itu sendiri dan kuasa dari si pendoa. Jadi jangan hanya menganggap, jangan mengecilkan diri, unang pame-me dirim, songon halak na porsea, jala unang pame-me dirim, songon halak nong tinobus ni Tuhan Yesus, jala unang pame-me dirim, songon halak nong nilehon ni debata todi dohot huaso. Ay didok debatado hulehod do tuhamu huasokku lapatanna marhite-hita sahat do huaso ni debatatu pertibion. Alani do unang pola bolo lau masuk kita jala lau hita mang natu dia setadok setabi jo. Setabi di ngananon, setabi di akan adong dison. Molo adong akasongon na hulum mananginganan na baru unang do setabi. Aladang tumiboy siya ko, alay do ma, minggir anak raja mau lewat. Alay do ma, anak ni namarhuaso na yung masuk tuwing ananon, isip at hodison, minggir, anak raja mau hadir di sini.
Unang patuduk diri madok satabi diingananon. Manang mado mulo di adong diakan nama katai hamate manang di dia satabi jabuon. Tapi katakan unang pameme dirim, unang pameme huasun ni debatana dong diho, jala unang pameme debatam tu portibion dogma anak raja mau hadir di sini. Ima tangiang, ima gogo ni huaso ni si partangiangi. Jala laus margogo do nang tangiangi. Nang si pata hera na margait-gait akan na martangiang. Nang si pata adong keraguan dia kasi partangiang. Manang songon na gait, manang songon na jais, manang songon na marmiam-meam, martangiang mahita. Di parmingguan, ulo sa itabigay malasa-lasa dope. Manang dia ka na martangiang ulo dope, martangiang kita. Tarlumobi bulu dia ka na naing mga di parpesta, si pata naing do darating giyo niba. Jong-jong maparhalado nami asara mga kita iba matangiang. Nga jong-jong parhalado, maus dope humasuk sak. Eda tuson. Dang sah dope tuson lapet. Dang lapet dope si hata mga nidah dope sabar. Nagaoran. Ulu dope nga martangiang. Nadiba ka na poso nga martangiang. Sa ilala holak kepok no di pahepot-tepot. Hepok na. Handphone no di pahepot-tepot. Sa ilala. Alay. Idama. Namardalan jala namarhuaso do tangiangi. Dang alani hita. Alay holan alani namarsuru hita namartangiangi. Ima Tuhan debata. Namarhuaso jala namargugu do tangiangi. Ima alani debata. Nama nangihot tangiangi. Harus ada cerita buti. Marsahik ma sada panangga nidak danak. Parsikola minggu rangah ya tabigi cari tahun. Danak sikola minggu macai bulus rohana. Ina rohana seholong ibana namar pananggaon. Ina rohana sanga mati teh pananggakon. Huwam matujabuni padita ase tangyakon. Roma dadanakon, ia bingabik panangganaon, ibu matujabuni paditai, amak padita tangyakon jomarsai pananggakon, asa malum, si burjo si bilik kinamion. Dang si bilik kisisiatonon, alay dong aku na paling setia don, pananggakon bestikku don inay bana. Ro padita merasa songon na, doho panangga sisiaton, kopola dosot tangyakon otonon. Inarohani paditay, tohe ma dangalan ni bulus ni rohani paditay martangi yang hola nasonak tersinggung do dana sikola minggu jala saya. Tohe ma lopit tanga mo martangi kita. Ba tohe ma tuha bolo nek pamelum mo pananggaw pamelum, bolo nek tubalanga bi papasahat. Mula ma dana kibo mapanangganaw. Eliam maminum, itor melum. Iminggu nai mo se suaksanay. Ibo to dana sikola minggui masongon namar sahit paditay. Bata henat tarisada margugudo tangiang. Inna roh dana sikola minggon atong lama jauh nat tarisada ngitangnya ko panangga ko jala malum atong aw pe ko lauro manangnya ko paditaon. Inna dana ki law may bana. Amak padita hubige hurak sehat tamang. Adaong sehat do holan na sauti do tarsongon na masuk angin. Atong martangiang mahita. Martangiang madadanakon. Ali Tuhan debata, bulu nek pamelum mo padito bapamelum, muludang balomom. Melum tong. Nakpesongon na erget dangi alay dang alani hita, alay alani debatado na marsuru hita martangiang jala tu debatado tujuan ni tangiangi dakola na naik kepuasa sadiri. Marhuaso jala huaso na naing dipasaha marhite tangiangi ima bohalau patuluson jala laho pasauton lomo ni rohani debata. Ido neko siatusan niya kasi partangiang na parjolo. Dakolan ala ni asa naik pangkat, asa mok una kola pamatang alay doho marekening, mok madoho akapat samotan, mok mapatsarian, dohot aka daho masedya segala macam. Dohot aka hamamalum ni parsahiton. Dengga doi uli doi alay lobi siani ima molo tadok kita halak na porsea hita na poso ni debata
kita adalah hamba dan Tuhan adalah raja, debata amata, berarti bolo makulik kita tua makta, naing pasaut tolo moni rohani damang namar suruau, manang damang bapakku na holong ido. Dang na seganup toki nau bolo makuling tu amakku di jabu dang seolah madokon, Pak jajan dong, Pak bensin, angkoholani do, naksopola tapangido, tapasa naksopola pangido geleng, tabo to doa hanarikot tu akai nakota, kedangnya kamang inang, ido kan, nakso ido ko geleng pasikolahon atau sikola na denggan, tabo to doa teh, naksopola ido kon ngamariba bajuku, sopola mariba pedenggan depe baju ni ngatabo to baju ni, nanak si paradiota, nang sopola ido ko geleng lapar, anggo akai na ngai boto dia dong makanan sehat dan tepat tu akai anako dangi, dang sayolan na mangido-ido. Alay mo lumakuling au, hupakulingi amaku, hupakulingi bapakku, ima ahado na naing lomo ni rohani bapak konsi patupoku. Ahado mo lo martangi ngau, nanay si patupoku lomo ni rohani tuhaku. Jala mo lo martangi ngau madok, pamalum sahiton, dakkolan ala asa hisar, asa labok, asa neang, asa tabu pakilalaku, alay dohonot tama, asa lamuboy do pehula holomoni roham. Ala molo di paloaco au mangolu di portibion, nadong do pesiula honokku. Dangi, ido asa molo adong halak nong marujung ngolu tadok, nong sidung do ulaon na siap portibion di tatak debata. Ala ni bolo martangnya kita, tado mabuti bolo marsahit, manang-manangnya ko na marsahit, asa bulus akaw laon na di portibio boy diula. Molo hacit, molo marsahit tita, lau sido nang akadi ngolut tadangi, Tuhan, asi majoroham, pamalu mau, ala gukngay do penanak suloko. Manang buasa jojo akan atoras, dang rade do perohana, nanaing di jauh hatta tusur goha sonangan nang pe haci di portibion jala sonang di Banua Gijang hupa tao majoy na haci ton alaniaha hubo to do tuhat sonang di Banua Gijang alay babay no dana ko parsikola do pe dana ko riko do pe bapak nak pe sipata itu dali amat tau na umudum alayasi majoroham dia matahun. Pemelum masahit nai dan aku neng marsikola dope. Dangi guk ngayu laun. Nah, laos di pasahak mamuse sonari moloi suruh hitamar tangiang di dokma di pabagas tu sonari di tangihon ex Saudi tangihon ma anggu-angguku tangihon suaraku tangihon alu-aluku. Kita diajar bagaimana doa orang supaya didengarkan oleh Tuhan. Ala porseado iba siganup halak namar minggu ima akka halak nasi hol rohana jonok tu debata si hol rohana di pasu-pasu debata ngoluna si hol rohana di tangiho debata suarana si hol rohana di tangiho debata tangyangna jaladakola di tangihon alai di patupa debata na duminggat di ngoluna. Karena banyak hal, banyak orang berdoa, jojo halak martangiang, gabi sipata ololilu, aladang pitoro alus ni tangyangna, jaladang diului debata tangyangna, gabi semarhusori rohana boasa dang di tangiho debata tangyaku, jala gabi olo lautu padilean. Jojo dulu marminggu, alai molo ngamar tangiang songon nagabe dangadong be pos ni rohana ditangyangi manang nagabe tawar hati. Jadi jangan sampai tawar hati berdoa. Martangiang bang. Jongjong mahita, martangiang mahita. Dangadong semangat rupani daun, siap perjongjong na, sian bohi pedangadok pola semangat. Bananek tu dia do. Nalau macu suduari do. Iko na dong do semangat.
Jangan pernah bila pun manang molodang ya lusi debata tangyangmu, jangan tawar hati berdoa. Jangan. Karena doa itu bukan hanya untukmu. Tapi mungkin melaluimu orang-orang lain akan terberkati melalui doa itu. Dak tuwa sahatan ni tangyang hidup sadarion. Alai marhite tangyang na pinasahami nasing dapota di bahid debata. Unang gabi pitor makilala atau ema ganuk minggu dui ba martangi yang alai balat say pinaida mas songod dia nama saon. Ngase ganuk minggu ditangyak ko dan ako na sa muba. Ngase ganuk minggu tinakyak ko na mataw na sa say muba. Asay lam holongnya rohana tuiba. Alai batong do holat congot-congot ni bato ema. Jangan. Naik taida ma bohado tahe tangiang bohado suara na ditangihon debata. Taida si Daud ima halakna marsiranggut dohot debata di partangyang. Dang na disia do kepentingan na disi martangyang. Disia dong songon nang ngaluk di rohana disiba na martangyang. Baditiki na yang kau si Daud baru pemartangyang, ditiki haci di hilala di si martangyang, ditiki adok songon na pojok di rohana di si martangyang, daung. Daud Arya borngin lasni roha arsa martangyang di bana tok-tok tu debata. Nomor lapatan unang suam-suam kuku. Unang dangol-dangol sisilon na memakulingi debata. Ala di do ise na parhapor siao dangol-dangol sisilon dan jaloon na alai utahonon na tulakon na. Tapasomal ma mangida berarti haring gasot toktong memakulingi damangi. Haring gason aria dohok borngin dilasni roha nangarsak dakolan na pangidohon. Dakolan na mangido toktong ditangyak taing. Ay hita pe, mulo seholan na mangido do geleng torus. Tu hita baru asa dipakulingi hita, marsa do jala suku-suku rohate. Mulo ro misal natang yang idak danak, si anak kapangaratuan na, mulo holan, Pak ini tanggal berapa? Jangan lupa uang kosku. Mak jangan lupa, ini tanggal berapa udah mau ujian aku. Anggo holani do na dipangido na. Bahita pe mga lusit terbutido. Isi ro telepon tidak danak. Halo. Bapa don. Ulang tahun ka pe ate bapa sonari selama ulang tahun bapa. Unak pola pagajang-gajak sa dia. Hot do pe nomor rekening mo kan? Dang marga tigati songan nomor telepon mon. Kanido, manang di Desember mar telepon makayanakon madok. Oma selama hari ibu sonari ate. Hari ibu ape sonari selama hari ibu ate oma. Unak pola patial-tial hoko. Do masadia. Pangiduamu di natalon. Alam mulo hola pangiduhop kola pangiduhop do na mamakulingi dangi. Laut songon ido mulo rosi tua tu jabuni ruas sola nang mangido pelia bulana do mangalido subangan. Hola ni berik sana daw pardo pakan si tuai si jabat. Tutup pitui. Ate dang yang manginang si tua. Mobil di situ Berlin, tutup. Mulai telepon dok mak lagi di luar kota hitam modem. HP ibereng amak situ Berlin mangulu do blower ni AC di luar. Lupa hora pamateho perjabu ya telo mergabus. Dang naholalao pangido torus alai riko sana ngado kita mabahen komunikasi, mabahen parsaoran na denggatu debata. Dakola dia ka nahacit baru piasa rohiba madok narikok ni batu debata. Ido na masa di si Daud. Jalan na mangihu muse mulo taingot dak sudi HP pangiduan ni si Daud di paloas debata. Jala dak sudi pangiduan ni si Daud ditupahi debata song pangiduan nai. Taingot do tahe uju tilahau ni bana. Uju marsahid do pedak danaki. Maradu marpuasa ibana dang mangat dang minum jala lau ibana marabit marabit duka jalai bain orbuk tu pamatang na do ibana asa haru ditangi ho debata tahe tangyakon
asa malum dak danakon hape tong do mate. Dungi do kon ibana ma atau emang mangam mau dang nalaho dapot tonon dang nalaho ibana be mula tuau au na malaw madapot ton ibana. Ido do ibana teh. Laos Tuhan Yesus pedi namar tangiang ibana, ido ibana do ale amang. Buah ma panginuman o cenau. Alay ahamu seta hedok Yesus. Alay dang lo muni rohaku, lo muni rohamma. Ido narumikot. Asa mulu martangia kita dang ekon saekon na di roha pikirat tai. Dang naso di boto de batadia nariko do na dumingga di ngoluta. Di boto do, lausi do bolo martangia kita hape naing tai de sianon. Ima barani hita patuduhon halidangon. Patuduhon haiyason. Patuduhon hasitongan. Dang patuduhon pembenaran. Ala jujut jolma, jujut halak, ipatudu pembenaran diri, dak kasih tongan nibana. Salah satu kunci yang dikatakan untuk doa yang dijawab oleh Tuhan, seruan yang dijawab na dia lusi debata, ima adong integritas hasitongan saguru Tuhatan ni debata, dan saguru tu hasitong aku. Ayolo do buti, di jabu marsoal dak danak rak mangalu madak danaki marbadai dak dan anasa daun bai patu di bana do hasitonganna bukan aku dia yang duluan ibana do berjolo roon tidak menurut talahonna dua sitong don alai songan akan toras na berhikmat na bijak timbangan na manading gadangi. Langsung nido isarana bereng majonwa yang rupani porang mau Ukraina tu Rusia. Martang yang mahalak itu Tuhan. Padok ni sabolon na sitong do nasida, padok ni sabolon na sitong do nasida. Magohom mamusukin na ni sadaon, magohom mamusukin na ni sadaon. Wah, apa bani debatate? Bedia do noeng ulu akuate. Musunion on martang yang gotuau. Manang tadok tu debata mula dong akan namaol di ngoluta. Bison perkara ni si Daud ima hoax nama apa namanya ada adong musuna jalan mabain kabarita na so sitong mabain hoax di sana do konas songonani do konas songono dia mah alai di do si Daud dak kasih tongan na paburnang-burnang diri au alai saguru tu pati mido namar lapatan ima adong do integritas su dak kolamad do kau sitong tu bogas mudo hubaen partudosanna laos tu hatam do hubaen suha ni hasitongani jala barani situ tu si Daud madok sabutulna anggo molo dihatahab molo dihalak bata sono mamakulingi na terhormat ngamacai kasaronate molo pola do idok dana ihuta tu bapakna bapa tangiho na dua lukon tareho pinggolmi tangiho bibir na somarat pangaci ditatak matam anggo so iko sojolo iko malapak dangi so iwoto makatai matamin no tu bapak na pinggol mo no tu bapak na soang do sopan yun dangi tahe dungi sopet tersonari hebat teba akajolma majowo makna pedok majo bapak na ngadigwari bu rinin Pak Berlinin na ijabu pesi patay na do tuaw patulusin na. Oh. Hualusi apa niko. Kenapa bu? Niko. Dangi alay buasa bu isi daw songonon. Mulu dihami toba, mulu barani hami madokko tu halak nasing nong bestihia mahamisi. Dak pola persoalan umur, misalnya bulu barani au madok tu na tumua, ho majatong. Nong besti do hamisi, nong marsibotoam mau do bau ni hosa. Ngakawan kompak beon. Alai mulu sopola dang apala kompaki ba ni hormata do. Garutuna tua-tua ni ba ni do pangiduan nami ni anomat, pangiduan nami ni bapa. Hape salah ni ba do makatai. Alai sidau di soneng madokon haruida. Jalai do ibana barani bana diborngin nai ditikir jala disulikit, jala dilala hodo au dangadong jepakko sianau
taringot tu nama saon. Nang penonggodang hata-hata madok tuaw na so denggan madok kau na so sitong alai hosa diri mamangida li Tuhan. Tahado pamangaku. Asaw nang merdusaw tu kahata-hatay. Diborngin nai ramolo songono nau buido hudokon alai berekoma molobor ngi kamudum duaw daksa darau dang adok kuboto manangaha ibereko do bulus songon di dahan di plastik dang adong dahu bunihon hatami do suha-suhana dakatani halak berarti sadana naeng kunci boha asa ditangi hode bata pangido ado tangyak tai adong integritas dangi anggo di pardalanan ni ngulu bulutung adong pihak kahata somal dui di parnguluanon dang tarhicu hita jaladak karaja kita pamangan do pikiran ni jolma dohot si malolong ni jolma nalaho mabain penilaian penghakiman do akahata tu hita dang ita he dang tarpopopitai dang boy dohonot tatu jolma woi padita do da sotung adong nama katai sotung adong nama do dia terhormat doau dang boy dohonot tai manang dohonot tau nangi bagarui jauh subuh tardok kita tidak danak jangan bicara macam-macam kau sama bapak sama mama kalau ngomong bapak dengarkan daktar dok kita garuhi tai jauh tu amata do tuinata si pata bolo makatai nata itu rolo do amata madok basi madangnya tu si hoi dak karajak kita ngajonok kita dong sejebu ngajonok dong capodoman belum mahalak alai nomor lapatan molotung peragat hatani jolma sotung pola pusik ko mamikiri lomo nai hatana ay dakatani jolma mabek ko mangulu dangi dakatani jolma mabek ko sitong jala dakatani jolma manutuho masa depanmu dakatani jolma mabahir rumah tanggam denggan gari ada molo dipatangi-tangi ho hatani jolma ido mabaik ko humasusa dang boy modum taba makilum taba makolesterolmu taba marsakmu sehingga marumah tanggam ido kan inang baga ati persuryomi alai tu minggu depan una kolet tu gijang atong bay sasami bay tu saping anggo so parek kelan ni jolma ho manang ido halak buti bah molo nuaing kan body shaming na may dokon, mo nai ho ina. Baru to kenay mo se gabi susah may iba na lay do jol mamok. Iba ay mapendietan. Yorui mamangan dinumyak ka na susinumon. Yadung marniang rong se na madokon ni marniang nai ho. Mo sala marniang sala ya marniak sotong eliat susu. Serba salah. Dah kata ni jol mama bay mangulu do mabain hebat. Alehola kata ni tuhata do. Alani unak pola papikir-pikir ya tani jol ma. Ido si Daud. Hutahad do pamangaku. Mana songo dia pe barita iduruani pa bay na kamu suki. Tung naso jadi au mardosa. Ido asa di do mulo muru peho muru maho di podo mamu alai unak ko sape mardosa. Tahun ina ibana. Ibuan dakku patangi-tangi noni. Holat tu de batama ho pasahat. Jala dakku payuti-huti. Ala dangi mabainau mangulu. Hatani de bataku do. Gabe songon halak laos na mangihut ima. Molo say martangia kita samuba tu portibio. Asa muba akan natatangya koni. Muba akan nama baik kita hacitan. Muba nama baik kita marsak. Sotung lupa hita dohok muba. Dangi isarani di par rumah tanggaon saya martangyang kay nata Tuhan pauba amat taon cinta hiad do tu amat taon pauba ma alai bana dang mubas ya karetengon nai beis itu tu tahan ilabungi akay nata songon yate hola minu boy bana do mangan asa soma rungutungut hola ni bereng amat tay law karejo marungutungut. Hola ni bereng mula amat tay sa parkarejoan nang paitor marungutungut mo se. Agu, yamang. Manak tu yanak ko sa songon yate. Itang yakot tu danak. Tuhan, ngau pasikolah ho kelekon.
Balay so binoto bang nasungod dia pangalahona. Soong dihormati au Tuhan. Bapau ba jogel lekon. Unang lupa hoy nang, unang lupa ho amang doho pau ba dirim. Unak kola ni si diberek ko geleng mo ito ribuat to Alkitab, ito rido ko koma jadi pasal sekian berkata begini. Ho at tong ikot sonod do pangalakam. So nanggui tanggal lo pesipatu na ipiakot tas na, ngapito roak kapoda. Sa hera ka raja poda sudi. Hape tong do pesipodan. Raja poda sudi hape sok si tiruan nate. Ibaga sa pardalanan ni ngolo lao sido ihita di patu retangiangi. Molo martangia koneng diuba de bata akan na pinangidomi. Laos unang lupa ho. Paubaho dirim marhiti tangiangi. Halak akan na martangiang na lomorohan na ditangiho de bata tangiang na. Ima aka halak nasay lomorohana na ing adong hasito nga di bagasad diri na dohot habonaron. Dan pembenaran. Setiap orang yang berdoa, setiap orang yang ke gereja, setiap orang yang berseru kepada Tuhan Yesus, maka dia adalah orang yang rindu ada kebenaran di dalam hidupnya. Karena Tuhan kita debatata ima debatani habonara doa sitongan. Asalamu sarupa mahita tututu debata, lasalam sarobang hita dang tupertibion. Alay tu debata di bagasan habonaron hasitongani. So tung lalap pita holan neng madok ali debata ali Tuhan huboto doho nasitong huboto doho na burju huboto doho parholong alay laos tahukupi dosata jala torus tatutum mardosa. Tuhan huboto hodo nama bayan akan namasa dinggat caluhuna. Hodo nama bahen aka parkarejo do dengan hodo mual ni pasu-pasu. Alay di parkarejo atta tatutun mardosa. Manipu dia ka parkarejoan, dia ka partiga-tigan, dia ka bisnista. Hubo todo Tuhan nasitong nabonarho alay da kulahon habonaroni. O tutu matong badangi tangiho dangi. Dohonon itu hatama agu amang meilau. Garuhita mulo sala gelengta. Misalna iba padita geleng ni basala maile di basongo padita. Molo na toras misalna berwibawa orang yang terpandang. Hola na dong hata saudi taring otu gelengoni termeile do na toras. Dangi bah ada tutu. Alanido sigano palak lemar tangi yang ibana lamu adong masih hol ni rohana laho patureho dirina tu habonaron hasitongan. Jalan na mangihut na parpudi ima, orang halak na porsea, halak na martangiang, pos dorohana di sarihot de batango luna, alay dakolan na di portibion na di harikoto ni bana, alay lobisen ni di portibion, ima hasonangan, rap dohot de bata. Taida di ayat 10, 14 dohot di ayat 15, inay ba na dubuti? Palua awali Jehovah marhiti-hiti tangamu siya nakajol maparoha portibion akan nama jalo jabarna di hanguluanon. Bereng da, go butuhan nasida di bahek kodo artam. Gabe ado nasida di anak jalatading di pinopar nasida do lobi-lobi nasida. Lihat, ido si Daud do pos do rohaku di leho kodo di nasida hagabeo di pariana konon pos do rohaku di leho kodo arta di nasida jalada kola di nasida bahkan sampai ke keturunannya ada warisannya pos do rohaku di si nang pe kapar jahati nang pe kasosihuton hatami nang pe kasodong hasitonga di si alai pos do rohaku di leho kodo na denggat di ngoluni alai idama alai yang goau sai idao kudosogo bohim marhiti-hiti hati goran pamahapokku marohakku marnida rupam yadung tersunggul au muse. Lihat aka halak si partangi yang dakola portibio di pasari-sari ai pos dorohana di sarihon di patuk jalana sopola luangan ibana di ngoluna bahenon ni debata alai di sarihon lumobi ari marsuguti. Bereng join de bana garu parjaha pos doroh hakile de bata lemau akedangi
Tai da gelek tai. Las si jugul, si jigil, pangalo, nakal, manak itulah portibiope, geleng tetak do geleng. Dangi tetak do sari honotai. Dangala pergebu siala nakali do honotama. Enggak, dangan akui. Anak ninong dadi. Daong. Ale tetak do sari honotani. Debata lu bisa ni. Naus odo na nang do honon na ima. Mereka yang berdoa, yang didengarkan oleh Tuhan adalah mereka yang berdoa, sabar menantikan, unang goso-goso, sabar berproses, jala merpikir Tuhan uluan marsugut pajumpang doh debata. Saya ditangyo debatama, akalualuta ati akamanginang. Saya ditangyo debatama akan atapangido. Jala laos di pabonar di pasitong debatama ng roha pikirata asalam sarobang do ibana lamutama hita roto adopanna. Amen martangya kita. Ali debata amanami. Debata nauboto sa saluhu na dingolo nami. Nang sohu pasahat tami, nang sohu pangiduhami, anggo saluhut ngolu nami tipa do dia dopamu di boto hodoi. Alai dang namarlapatan na sorikot tami marpakuling tuho. Napatuduhon holong ni roha, si hol ni roha, hasadaun tuhodo molo sehu pakulingi hami hotahe. Jala molo martangi kami, parsuruom mudui ala sihol roham say jonok dohot tami, jala sihol roham manugu-nugu hami, sihol roham jala riko roham ikon na duminggan nama sa dingulu nami, dang sarobang dohot aka portibion, jala unang lilu dielela portibion, ido asa say dipangido, jala diajar hoko hami, tumangihon ho ditangi yang nami, asa say tangi hami tahe. Napos doroha nami dibotoho jala ditangi hoko doaka pangiduan nami i. Tung sipata tahega besala hami martangiang. Tung sipata jujut tami sala mangido. Ala hola nanaing narikot di parsato kinan, rikot di pardagingon, nasay hupangido hami, danga pala hupabulut cami, nanaing patupahol lomo ni roham. Jujut do dakusuku kami, tuhadi do lomo ni roham. Alai, say jujut hupaksahok kami, ikon na di rohanami, pangiduan nami, jala jujut huperalatami tangiang, nalaho, mabahen lomo ni rohanami tuho. Alania liamang diajar iho hami di manugoton. Di halabokon ni arion. Asa mulu riko rohanami na yung tangihonomu pangiduan nami. Adong mahasitong at dihami. Habonaron. Jalabui hurajay hami pamangan nami. Asa mulu adong hasitongan. Habonaron. Lausi mahuula hami tutu. Jala laus di ida portibioma nasitong do hami mang nadang. Tarlumobi dia do pamu. Ato ngalia mangurupi mahami. Mauliate ma di pangajaryomu panugunugomu di manugoton. Urupi mahami toktong mardala di dalammi. Pos rohanami tutu majalo akabagabagami. Anggo akaparngulun nami sarihonomu dui. Akayanakon nami sarihonomu dui. Las maradu salpo hami siap portibion. Ho do naman arihong ulini sa luhu na dangalani gugu nami. Dangalani gugu niya kanatoras. Alay-ala niya sini rohamdo. Ido na masa sa lilingon. Uju mangarat uju marsikola. Uju di parkarejoan. Dang tarpabereng-bereng kami si ganup tokin. Alay sudi si ganup ari si ganup tiki si ganup minut. Ditatap-tatap podo akayanakon nami. Ato ngali Tuhan asi maroham. Diaka pangiduan nami jumolo ma patigor roha nami do pikiran nami. Jumolo padame roha nami di bagasan.
Asa mulo say huasi holi hami nadinggan na masa dinahumaliak kami. Adong hamubaw dinahumaliak kami. Asa jumulo muba diri nami. Jumulo hupasitok kami diri nami jadupanmu. Jumulo hupadami hami diri nami jadupanmu. Asa gabi say las roham mangida hami. Jala gabi say sihol roham jalalomo roham diaka suara nami. Diaka pamujion nami. Dang ditulako ko jala dang ditudaloko hami tahe. Laucongonima atau ngaliamaku pasahat tami ma akaruas menaro di parmingguanon. Apehom matangamu na subadia ima masu-masu ruas mosude. Akan nama tuaon say pargugui di hatuaon naon. Say urupi di hangaluton ni pamatang. Mulo diaka gajang niumurot tutulam galiaka pamatang na. Pos rohanami parguguam mudui sigano pari. Urupamu diaka pikiran na asaw nang lubi na tolap dipikiri. Asaw nang lubi aka na dirohana na masa jalan na hinatahon na alay aka natuk tutu na patas jalan na tau ima na dipikiri na dihatai jala na ditangyakon atau ngaliamang lausong ni manangyanakon na sida saluhuna di dia pe aka nong marumah tangga na sodapotan yanakon dope asi roham jama bortian na sida asa dapotan aka pasu-pasu parianak konon suat tom matutu di bortian nasida asa ditiki na dapotan pasu-pasu parianak konon naso dapotan rokap dope tutu patudu tu si rokap ni todina jala pauduk rohani nasida asa unang patibohu dipikiri unang patibohu aka pakirimonna alai asa dipasaha bulus tuho aidang hola lomo-lomo di parrumah tanggaon dakolan ala suka, dakolan ala cocok, ala itung holan ala ni pasu-pasum dohot panugonmu. Lasongon yaka dinamar karijo, urupi nasida, asa say marlas ni roha diulaon nai, asa say siani tar pasu-pasu ngoluna, dia kana marsikola parbisuhi, asa tu juluano dapotan ngolu-ngolu siani, dia kada danak ibu-ibur magodang, dao siya nakasahit. Pos rohanami aliamang urupamu, aka ama dison gabi sitiruon, gabi imam, gabi teladan, nangakaina pe, gabi aka parbahul-bahul nabulun, gabi aka si partangiang, gabi aka si parholong, gabi si hutonon ni aka pinoparna. Suang songonia liamak ko pasahat tami tutanganmu akan namarsahi ruas ni huriam, nadong di huriamon, ima inanami nyonya si morakir boru tapu bolon, nyonya sinaga boru sinabela, Glory Emilia boru pangaribuan, Hanna boru sinaga, Tupal nainggolan, situa evangelis nyonya te pasaribu boru sianepar, nyonya situa saut siagian boru si regar, Elpin manik, Nurmani boru si hobbing, Benny Daniel marpaung, nyonya si marmata boru si mangucong, nyonya si majuta boru pajaitan, nyonya situa marbun boru nainggolan, situa SP hutasoit, Edison hutapea, nyonya si ahaan boru si tanggang, Las Maria boru pajaitan, M si mamora, KM si hombing, Raden marpaung, TP si majutak, Siti mawar boru si lalahi, nyonya si torus boru si nabela, nyonya baster manurung boru aruan, maruhum tabunan, situa tanti boru manurung, nyonya si torus boru nainggolan, Naomi boru tobing, nang aka na asing naso hugo hari hami, manang aka yanakon ni ruasmon, na torasna, manang iba na namarsahit aledang pola di pabuat tu halak, say homa na madaoni, parguguwi jala urupi, parhitiamu akasi pangano dohot ubat, gabi hamamalum ni parsahiton, jumolo pamalum todina, rohana, asa say toktong gomosi ba namar pakirimon nang uju di hangaluton ni pardagingoni dang gabi marsak iba naman ang gabi madili alay toktong adong semangat dingoluna nalaho patupahon akan nadinggan diak kaulaon na asay law mo mabuan iba na to akahamamalum ni parsahiton mauliate madihowali amang nabasa pos rohanami donganamu dohami ganupari ganuptiki atong saha di homa ngolunami saluhuna. Amin. Tauduti marede laos tapapungu mapelian naumuli tu adopan ni debata.
tangiakon mapilian na tapapungon tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon pati bulhon harajaon mo. Itonga-tonga ni huriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama namin na di Banua Gijang. Say pinarbadia makwarmo. Say ro maharajaon mo. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaryon hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardusa tu hami. Unang hami tu gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangagung. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Ama nami, ina nami, hita saluhut na napungu di bagasan gerejaon, dohot akan na mangihut ton parmingguan secara live streaming. Padita, Parhalado, Sintua, tim musik, tim multimedia, namarhubas di Manogoton, pasahatot hita saluhut na selamat hari Minggu, Tuhan de batama nama maso-maso, salam sehat.